Dís mar dhéobh a fáistí agus a hisismóirí tásúla go bhfuil míid beo inis agus is féidir le aon duine gur bhailothe teachtasteach agus teachtarúcht ágant an seo tá tréis cúpla teachtarúcht deasáil ar maidin ó hisismóirí agus ba bhhailm haidh ará taise gom go nóir mór breile tháinig dé an teachtain sicáte ach dear míad haidh le bet ní cúna atá a géisteacht ar maidin agus bhí bet né an ine sicáte agus tásúla goin gur bhain tú anna henneh as do réon si ar a bet tásúla go nárthóg má míú déide amach ag réitú agus gur thug siad sostais ar an dolag nó ar an sófa agus tá anna daoine tá isteach inis le cúpla nómata nóos chuir isteach de enam agus bhreilinn éiscint cattá tú i grá agus cattá tú i déanamh agus aber haile le de corde nó aon duine mar sin tá maidin anna gnóthach ar fad I dig I forséal múnta mar rút agus tig I éangasa sin Adrian so díogaid gheáin ó ruúán agus taig múnta mar rút an sin tá Andrew ó Breanán léon aríis ar maidin maithú Andrew agus Robert McKenzie dearann sé díogaid a carta agus fecin gúil iarla ó Reilig istig hena féin tásúla go gúil bhí bhfuil méile iarla a má ag roithíocht agus ag dágaríonn siop a cúpla láhain so haí Iarla tá sienna ní cuisteide an seo tá si ag éisteach agus be míad cainte fé sienna gan cúpla nóma tá cilíonn ó scaáin istig agus ag éisteach tá Dónal agus Lily de Puir istig tá Róisín Bess an seo linn tá Cíanna ní Hoffa istig agus ag éisteach linn haúna tá Maya agus Célan Bambrick ag éisteach tá Eva Alton agus Rory ó Henricáin ó Heason Beach Road ag éisteach linn Dearan múnta mar rút dearann si díogaid mór don na páistí ar fad I mhéil scoil osraí go háirithe páistí rang a héan múnta mar rút. Tá cinnte go néarg si sin. Deir tá Dávéad ó Muris ag éisteach linn, tá Sophie agus Ali ó Drainán ag éisteach linn, tá Josh ó Reachtere ag éisteach, tá Aisling ní Carúil deir si go bhfuil fionn ansá ag éisteach, tá Amy Duval ag éisteach linn, tá Anna Codine, tá sé seo Anna gnóthach. Tá JJ agus Rian ó Fógartig an seo, tá Ciara de Siún na géisteach taid cían ar Ciara ar River a Gavin, tá Jude ní Bhorí ag istig an seo deir si haid Jude Murray agus tagann sé sin ó Winter Cantúil. Múnta rút dí a gut rang ní an bheoga múnta rút go léir bhí Zoom únta goá deir múnta rút ar an Mát agus Tá gom bhí ceannarsúla chuide bhúntar Ashley ar maidin dear Jane Campbell haid ó bet agus tío muinter I chúna tá Liam O'Dálaigh an seo agus Seán agus sin ar River a Mami ar River a Lisa tá Noel Robardo Breanán istig agus tá Lauren agus Amy ó Cantúil nó ní Cantúil an Bertica Noah agus Robin an seo ó dig Eli Sloan tá Sadie agus Rosie Cantwell an seo Molly agus Ian ó sé I géisteach linn hi Jan tá Jack agus Ben ó Helene I géisteach linn hi a bháister Isaac O'Brien an seo Lauren agus Amy Cantúil dúirt mé sin hena féin Cuomh agus Rory ó Hennigan an seo I géisteach ar maidin Sam AJ agus Pia ó Macha I géisteach agus dearann si díogaid Joe Sullivan deir si go bhfuil Cáta Brún an seo Ellen de Bourke an seo tá Josh tá duine de Winterí Riley ag rá haile Josh tá Judge agus Piers ó Marie an Jude agus Piers ó Marie an seo Vera Mutar Sylvia deir si hai ó Jamie agus Eva agus Owen Machnú Gida Aspig an sin ó Contas Ciara an sin muintir hir Conal istig. So díos maríomh ar maidin agus raim éis go dtí na tachtúirtaí eile I gceann nómad tá breis is 60 duine ag fiocant fé láthair órán ó fáilú istig tá sé istig. Tá chuntás nó le rud ag an beag difriúil ar maidin mar inneomh lá náisiúnta filíochta na hÉireann. So tá mid ag déanamh ceiliúra ar dáanta agus ar gach duine atá ag scríomh dáanta agus gach duine atá ag cuma. Agus cepas gur dos nóan inneomh chuir mé a bhúntóirí atá géisteacht chur mé nascamach ar maidin ar leabhar úntaach filíochta ón túisceart agus tá sé go hálann
ar fad ach tosnóig mé le dáin ó Rónán ó Snodig tá ahannig cuideagain ar Rónán bíonn sé gil cunnig go minic ag tradfest agus ag go cadí eile ach scríonn sé dáanta comáile árán agus an tainimetáir in gceann sin ná bí ann le Rónán ó Snodig. Bí ann, bí lom, bí gasta, bí cróga, bí cliste, bí cinte, bí casta, bí glic, bí grábhar geallgárach, bí sochar laistigh. Is bí dainn, is bí éadrom, gan tenas ar bith I do chorp, I do chrí, I do cheann, in san tlí ina gcuireann tú féin I láthair. I pécólúdar ina bhfuil tú. Bí ann lom, bí láidir ildána nuair a chasan an domhan. Bí ann dom agus bualadh le chéile nuair a thagann an tom. Agus ceapan gúil an líne sin ag a deire go bhfuil sé annaías ar fad dearnann sé anna chuirsíos maiallar an slí ina bhfuil míad fé láthair bualadh le chéile nuair a thagann an tom agus ag cúnamh dé tiúcaigh an tom go luath. Agus tá mé chun dáin eile a thagann ón leabhar céanna a léamh díobh inis agus sé sin an dáin beidir is fearr leis an máiste a dála mé ar scoil. Agus tá cinnte gúil sé rólas ag anna chuid na múntóirí agus ag anna chuid duna mams agus dead sa bhaile, mar céanna chuilíonn testas hóisireach ar siúl im líana dhéanann máiste agus tá cinnte roinn fá tuismitheoirí an dáin seo nuair a dhéanamh mar an meán teist nó an testas hóisireach fadó. So an dáin seo ó cúnta Corcaí, de bhúntóir Siobhán agus de chuid na múntóirí eile sa scoil, an dáin seo an tainimetáir agus tá de caitheamh anna chuid ama san áit seo fé láthair ná cúlatí. Agus dearann sé maiallar na rudaí deasa atá timpeall ardithe. Cúil an tí le seanóirí ar dáin. Tá tír na nóg ar chúlatí. Tír-álan trí na chéile. Lucht ceithre chos ag siúl na slí gan bróga ortha ná léine, gan béarla acu ná gaeilge. Ach fásan tlóca ar gach drim sa tír seo trí na chéile. Is labhartar teanga ar chúlantí nar thuig aon air ach éasap is tá sé siúd sa chré inis. Tá cearcha ann is áil sicín, is lacha rion bhohéalach, is gaiar mór dubh mar náid sa tír ag drana le gachéine, is cat ag crú na gréine. Sa chuaine hir tá banc drámhíl, is úntaisí an taobhlán, cuin leor, búclaí, seanhattatí, is trompa ballamh níota, is citil bán mar géan. Is ann a thagann tincéirí go néfa trí na chéile, tá gael acu le cúlatí, is bíd ag iarraidh díorcha ar chúl gachtaí in éireann. Ba bhaile a bheith ar chúlantí, sa dúrachacht go déanach, go bhfeiceann ann ar chuairt gealaí an talamhín sin éasap is ina fuaca léanta. Agus mar dúirt mé bhúntóirí sin agus a héismitheoirí sin dáin ó leabhar álan a tháinig ón túisceart an tainimetá airne fánn le filíocht agus cuireamid é sin amach inniuh go dtí gachéine sa scoil agus le cúnamh dé bunaimid tainmhas. Agus inis ó an go chéile tá an filíocht táchtach in gach ó an go chéile labhraíonn an máiste béarla comá. So we're going to remember a very special poet today who unfortunately passed away yesterday, one of the best poets Ireland has ever seen, and she was a wonderful woman called Evan Boland. And I just came across a lovely poem of Evan Boland's this morning, and again it has to do with the difficulties we have in seeing each other, and maybe especially our mamos and daddos that we're not getting to see. So this poem is called This Moment by Evan Boland. A neighborhood at dusk. Things are getting ready to happen out of sight. Stars and moths and rinds slanting around fruit. But not yet. One tree is black, one window is yellow as butter.
a woman leans down to catch a child who has run into her arms. This moment, stars rise, moths flutter, apples sweeten in the dark. So sin dáin deas le I bhean Bóland agus beidir go gníimiid ar na hámanta speisialta atá a gcuin sa bhaile agus na hámanta speisialta le cúnamh dé a bheith a gcuin le mamá dadó agus na daoine eile nach féidir linn éiscint amach anseo. So leis sin tá dúláán le tuairt ag an máister, beáin de challenge ón bháister san tachtain seo. Ó bhailm go scríoch gachtain na dáin gur féidir lotha. An tachtain seo déanaimid é in Gaeilge, agus ba bhailm go seoladh sibh an dáin domsa don bháister, tá is go bhfuil sibh ag déanamh obair do na múntóirí ach seo píosa domsa muna bhiste libh. Éon dáin ar réon ábhar in éacur gur bhaile a scríomh é cheola in Gaeilge go dtí an máister ag príomhide ag osraí.com agus an tachtain sicúin léigh an máister amach búiteoir ó gach rang agus beidh dúiseagain de gach rang sa scoil agus is dearg bháin leabhar a bheith ann ó Ken's Books híos sa chathair. So muna bhiste libh gach duine chuir dáinisteach chum, piúcha mise agus beidh beagáinín cabhra an beidir sa bhaile anseo, piúcha mise dáin búiteoir ó gach rang agus le cúnamh déanaimid ceiliúra ar na dáanta sin an tachtain sicúin. Agus ná den dearúd inniuomhmar dúirt mé lá náisiúnta filíochta, lots of stuff out there on the internet, moms and dads, from Poetry Ireland and from lots of other organisations. Let's celebrate National Poetry Day today. Dáin scríomh agus tosnú ar an dúláán sin, and we'll be really looking forward to it. I'm going to go back to some of our talk-dirty here, some of our messages. So I'm going to see where we stopped last. So we have Anna Cudinish Tigan Shaw. Fiona de Burke, dar si go bhfuil Sean an seo, tá James agus Sarah Lyons ó Líháin, istí an seo agus Cail mé rád an Marianne, Mommy James agus Sarah an sin, tá aithne ag Marianne ar na daoine úntacha I tóir na bhein, beidir go bhaca sibh ar YouTube, go bhaca sibh an fear úntaach sin, Tide Fleming, agus Anna Cuid Rodí Granúra a dhéanamh aige ach is náis on a dagan Marianne, hí siad ag déanamh Mamma Mia agus I Greenke amach ar an sráid agus tá sé Anna Granúr agus Anna Sport pointe leis. So má sibh muintir Ciri Huig, tá Aaron agus Dylan ó Cofic an seo le Linda, Darren Dunéig I Bhríd ar siad Hi Lauren, Darren Lauren ní cantúil, dar si Jude ar eis go Jude ní Bhrí, agus Darren siad I miss you agus rudí mar sin ar siúil agus tásúla gom gohfuil sibh cainte lena chéile dar Josh dar sé haile Iarla óráilig agus dar Iarla hair eis. Díoghaid a bháistir Seán a dar Stephen agus Kitty ó Núnáin agus haile Jenny agus le Malcolm tá Malcolm anna gnóthach féil áthair le rudí mór táchtacha don tír agus má tá Saimhní Gaire an seo tá dar Jan McIntyre dar sí lábrethe chuna gcuid ó Mali dar nílas gom cin duine ó sin dar Grace Hamilton High duine dig I Hamilton Lucy ní Carúil an sin tá Dara agus Donald de Puir ag géiste clin tá siad hús cepa mit clún gáin nach clán gáin leds rangmúntar Maria D haile rangmúntar Maria D agus le Carda Tom agus fé dar múntar Maria agus bhí sa cainte le fé ar maidin ar crinú Zoom a bhí ar siúlaigh múntar Ashley agus bhí timpeis beag ag fé agus tá Casmúr ar a lábhacha agus maí agus tásúla goin go dtiocfaidh biseach ar sin go luath agus tá sé ar an lábhain scríóireacht ceapan fé so ní bheidh aon scríóireacht don obair bhaile ar siúlaigh fé beidh ar hí tacht ar slí eile. Dar an Saimhí Coníle beidh brela ag bhfuil an ceart gom beidh brela ag Saimhí Coníle I rang a cethir amárach beidh si a héon dia chuime fiochan bhfuil si siúd ar an liste gom so brela honna Saimh dar Sylvia dar an Sylvia tá dar si rinne mé darúd ar an dáin sin ceapan beidir coolatí beidir Sylvia ní liste gom tá ón Dewberry an sin tá suúla go món go bhfuil tusa gachtainna sa tuige mó I gré istócha gach lá tá Pádraig agus Ellen Duvall an sin
tá fin de bod an seo haile a cháde go léir I rang a héin. Bhí brela ag líam agus Ciarán sa bhís dé luúin agus brela honna buchaí ó bhúntar Michelle agus mí tagart a sinnig an tamlín. Diúgaid Anna McCormack agus Linda McCormack a dhearan duine éigen I glán Miriam de Bourke Anna Cormack an sin agus tá si ag rá haid Roshi ní farsil diúgaid ó Hannah agus Molly agus Laura ní óbáin der si go bhfuil Mia agus Anna agus Tom an sin agus go bhfuil siad I ggéiste go géir gur maithagad múntar Ashley Zoom meeting aus fad maidin agus ceapan go bhfuil múntar Ashley ceann eile faoi láthair ach dearmid fe sin níos déanaí. Liz Murphy tá dunéigen an sinna dhearan diúgaid I glán I Burracú. Tá Fiona Maloney an sin dearan Megan, Grace, Charity agus Maddie dearan siad haid agus dearan Pádraig agus Ella Duvall tá siad an sin tá Johnny O'Carroll an tá Mikey agus Cuive ó Éileán ní Éileán an sin Diogad Crothúr a dearan dunéigen I dtí Liz Murphy haid Lauren haid Jude arais a rís agus tá Isabel ní Éileán istí an sin. Inis Cadíad na rudaí eile tátáach agus tá sé anhachtach dar nóin go níorthain na breléanta. So tá mé chun dul tríd an listar fad bhfuil se bhréig dúra mar chuide seo an tachtain sicaite ag Liam agus Ciarán sa bhís. Tá si sa dá rang a héin ag múntar Lisa agus Michelle agus ag múntar Marút. Bhí an bertical siúd bhí idir 8 an díis an luan atá imethe. Bhí Emma Nick an Gail I rang a dó múntar Ashley, Emma Stapleton, bhí si néimlí an díis an Mart agus iné bhí Bert brela acu bhí méle ní crúlaíoch I rang ní an bhóra múntar Deirdre agus Síle bhí si 7 bliain díis agus bhí Evie ní Ullachán tá Evie ag dul iníis an seo tá si 2 bliain díog díis ní credan an máistere tá si rang a sé múntar Brian agus I gcónaí mar an tachtain sicaite nó go mbeadh an máister ag ri amá an sin I Ragged's Land bhíoh Evie chuas ar an gceata ag rá níos tapúla a bháister lena dratharcha agus a drafóracha. Tá 2 bhrela sa scoil inniuh. Dearmid brela honna de eile péir rang a dó múntar Cuive agus Líse ní Bhrian rang a 3 múntar Fiona agus Derval agus dearmid lá brethe honagaid tá mertical siúd agus dar nóin de eile cahamid ní cuinnam an árán a rís I bhrancíiste go mé go sin I gceann nómad. Bon anniversaire tá sé gom bon anniversaire eile bon anniversaire. Amara be cailó sionig I rang múntar Nail rang a ceathar beidh sé 10 bliain díis beidh sédí ní Mhorachú san íán beaga rang Maria D beidh si 6 bliain díis an Saturn an Domhnach beidh Pádraig Duvall I rang a 3 múntar Conor agus Rose beidh sé 10 bliain díis beidh Líse ní Glynn I rang a héin rang múntar Michelle agus Lísla beidh si 8 bliain díis beidh Isabel ní Gúling I rang ní an bhóra Deirdre agus Síle beidh si 7 an luan sicúin beidh Dylan McE I rang ní an bhóra Ivan beidh sé 7 bliain díis an Mart agus Sienna ní Chiste I rang múntar Michelle agus Lísla beidh si 8 bliain díis an Mart agus an céadín sicúin tá scata brela an seo an céadín sicúin beidh Matthew Breers I rang a sé beidh sé ina dhéagóir so Matthew beidh tú 3 bliain díog díis an céadín sicúin lá brethe honagaid beidh Lily Dupuyer ben mór eile óg atá I rang a sé múntar Sylvia agus Pelador den Scá beidh Lily Dupuyer beidh si 2 bliain díog díis an céadín sicúin beidh Sienna ní Ain I rang a 3 múntar Fiona agus Derval beidh si 10 bliain díis agus beidh Grace ní Lorcan comma beidh si I rang múntar Conor agus Rose an rang a 3 eile beidh si siúd a 10 bliain díis an tachtain sicúin comma. So sin iad na breléhann tar fad buinigí tainmh gacha le duine as gachatá ann. Dearan múntar Brian tá sé anna happy isteach tá sé rá brela honna agus Caimid Isabel an seo deir tá Sylvia raftar stigur a rís caiig mé éag cenach cad is ennim dó rís cúlan tí Sylvia so
Chuirmí cuate inmh ar nasc agus beidh sé go saoire in eisce gan íon airgid. Dearann duine éigean é dig Michelle Dollar dearann siad Hai, Lisa Kelly, ní liscom cén tartar sin GG a dhearann sé. Regina O'Neill, Hai a bháistear, dar agus Roisin ní néal ag fiochant an sin. WhatsApp from Rory der imar ní colmáí lis go mun se sin lomsa útó brion brena honna ive Lisa Kelly dearann si High Dubes sin is dó ag dulgadí fear úntaach dúberí an sin agus duine eile lá brethe honna díobh Ciarán agus Liam Savage ó muinter rafter an sin a bhí ina cónaí trestan an bhór níl si trestan an bhór a hiile a rís duine de winter I Canig dearann siad Hailí agus dearann duine igen Hai ó tig Michelle Dollard. So sin iad na rudaí deasa ar fad atá ar siúl. Tá mí just inis chun beagáín smuoineh a dhéanamh ar gcuine eile. Agus by the way, a hismóirí to our parents, we'll do what we normally do in about 5 minutes, which is that we'll have a few minutes for questions and answers, anything you have that's of concern to you. Tommy just chun padar speisialta ará ar maidin a ríis a bhúntóirí agus a hismóirí agus a fáistí. Dearamid padar speisialta a ríis ar maidin de bhúntóir printíosa agus do murin iníon álan atá in our scoil agus mar is óldíh for Michael Farcéile agus Teddy bás an tachtan Chicago agus a ríis an tachtan ar fad tá sibh go speisialta in our badracha. Bhhailm go níorig se padar do cara an bháistear inmh go bhór a mamí bás ís úntaach aici ach faríor for si bás buinte le nó rudaí ag an am seo so dearmid padar speisialta do Ailí. Aon duine atá bróte sa bhaile nó an ospidéal dearmid padar speisialta dóibh agus acathairithe deach duine atá ag obair in ospidéal nó taobh a ospidéal ag cabhrú le daoine Doctorí, altrí, tománaithe, áthar daoine atá ag obair istigh labs ag déanamh an tástáil de gcuine nús na honna tástáile agus anhachtach na daoine atá ag obair sna siopaí na gardaí tá reinfá mams agus dad sa scoil tá siad ag tuairt rudaí amach de gcuine sa phobal agus por bhrealann gur amach ará ó siúd don obair úntaach ar fad atá ar siúlacha. Tásúla goin go bhfuil gachtain na sonna sásta sa bhaile, tá is a goin gur bhrealann a bheith a mó bur bhrealann a bheith ar eis ar scoil. Agus bhí mar fad ag súil beidir an tachtain sicuain go mbeadh athrú ar an scéal, be míad ar fad ag éisteach leis an taoiseach agus be míad ag éisteach le na hairí. Tá is a goin go bhfuil siad ag déanamh an rád cartúin. Agus mátá ar an fanacht sa bhaile ar feadh cúpla seachtain eile tárlóid sin agus pe ar an cursúas leis agus déanamh míad ar níl. Tá anna bhaíocht na múntóirí sa scoil agus tá anna chuid teachtartaí aniasa á fáilte go mó hismóirí. To parents, we're very thankful for all the messages you're sending of thanks to Moontori in the Scoile for all the work that they're doing. Don't forget you can contact the Moontori through their school emails during the school day. Send them messages, ask them questions. Tá is again bhfuil mams agus dads féhrú a ríis dearmid é seo ríis, tá mams agus dads ag obair. Moms agus dads, the work that's sent home by your teachers is a menu of things you can pick from in order to help your children to continue with some learning at home. But ná bí féhrú, don't be under pressure, don't be expecting too much of yourselves or of your children, and do what you can, when you can, at the time that suits you. We know that computers are being used for work, they're being used for other things, and phones and tablets and other devices. Do your level best. A fáistí tá TG cethir ar aus, bhí an máiste ag féachaint ar maidin, gáthra duna daoine na hardranganna. And for moms and dads who want to brush up on your Irish, sitting down in front of cúla cethir ar scoil from 10 o'clock to 10:30 every morning is a really brilliant way to brush up on your Gaeilge and for our children to learn new things. So gur míle maithagóibh ar fad asáilta bheith féachaintear sin agus na teachtartaí a chuiristeach agus needless to mention i gceann ceann beag homeschool hub ar siúl ar RTE agus a fáistí is féidir le aon duine gur bhaile dul an níos agus féachaintear sin
agus píosa sport a bhaintás. Tásúla go bhfuil si bh canna, go bhfuil si bh seint ceol sa bhaile, go bhfuil si bh cleachta nó rudaí nua agus deasa atá le déanamh. We are having a deire seachtain fada, mams agus dads ní bheith géon obair scoile arsúl ar an luan, seo deire seachtain sira lá bealtaine smaoiníimiid ar maidin amárach an céad lá bealtaine anna speisialta is saoil na hÉireann na fada an féle bealtaine nuair go dosníonn an saora ag teachtasteach agus beidir árán amháin a rihin leis an máiste inis ceann álan atá gom sa beidir go féidir libh dul go dtí YouTube agus AAL agus tá sé rólas ag ráin páistí sa scoil ná saora bainne na ngána thugam mar féin an saora léinn agus fic smaoinóid ar an árán agus ar an dáin álan sin agus an saora ag teachtasteach mar ach ní bheith géon obair arsúil sa bhaile ar an sathairn ar an dánach nó ar an luan ar bhatha leis an deire seachtain speisialta seo. So leis sin a fáistí tá chun scoile libh Right mé eis go dtí na teachtartí tá gom an seo tá mútarrútaiste an seo deir si brela honna de Lucy Trace a bhí sé ar an luan agus Willow de Pratt a bheith sé amárach tá go bhfuil 5 éigen leis an liste a bhí an máiste ar maidin ar a legan so an bertica i ní ná beag an mútarrút chu mé fiochan siar ar an liste chuna cinú go bhfuil siad sin i gceart so lábrethe Lucy agus lábrethe Willow agus puinigí taineh as sin agus an bertica i rang mútar mar dúirt me Emma agus Tom ní Stapleton ag éisteacht an sin Highbrandán a deir Iarla Katrina Cleary deir si díochaid ó Christina agus Julia an sin conastáisih agus súlagam an sport by the way tá peáiste anías á dhéal ag dedi an tig sin agus tá an máiste chun é ordú is féidir le gachadáil sa take an pizza des a dhéanamh agus be mé ag súil go mór lei sin. Tá Lauren dunne Capamó Jew deirsi I miss you a lot Lauren so sin agus freigra reis ó Lauren an sin. Grace ó Hamilton hi Rob deir den éigen happy rud éigen Matthew stocha happy birthday Matthew ó Ivan Doherty an sin agus lá brethe honna Lucy sorry we couldn't visit you a dearn den éigen I dig ireachtere. So leis sin a fáistí Jeremy Slán liv sé féidir liv dul ag fiochant ar homeschool hub ar RTE a héan Tásúla go go méid daine ag déanamh dana don ag cúig tréis dóiag a ríis anna bha ó héh cleachta curb súla go raibh daine ag déanamh Joe Wicks ar maidin agus beag an máiste dolamach ag rith Tionól Uimhir mar a bhí me ina bíimiis a mó féinéir agus ag buin taineh as gacráil go féidir linn déanamh leis digdantach nó las má. So sin é a fáistí deir mé Slán libse agus sargadéimiid deirmid padidir speisialta tá míid ag dolisteach amárach I mí bealtaine agus darnóin sin an mí a mí an gcuin do bhure mí anna speisialta ar fad beidir gur bhailibh altóir na bealtaine a dhéanamh sa bhaile cúpla blá las má sa Gardín agus má tá dealamh nó pictiúr do bhure a gcuin is sin I chur in áitéigen speisialta sa bhaile agus deirmid le chéile inis siad a bheithe uire na manathair agus an bhic san spread néamh amen siad a bheithe uire tá lán de grásta tá an tíorna leat is beannaú idir bhaná is beannathe tora de bhrinne íosa a néamh uire a bháthir dé goíorna na pacií inis agus ar úr ar máis amen na manathair san bhic san spread néamh amen. So a fáistí ligamí díobse amachtanis and moms and dads, mata ein kesh. If anybody has a question they'd like to ask, you can pop this box here and we'll do our best to answer them. Again, just as we said, very important to let you know that we know that things aren't easy in every house at the moment and that school work, or that lovely phrase, which we don't particularly like, homeschooling, is maybe causing little bits of stress in houses, and we don't want to be the case. Many of you have much more important things to be worrying about. So as I said earlier on, do what can be done at home, spend as much time as you can manage,
helping out. If there are questions that you need to ask of your mentor, don't forget you have the majority of their emails. If you don't have the class teacher's email, send an email to me at private@osri.com. That's the way you normally get messages from the school. A couple of other messages coming in here. Aidan Fitzpatrick, tá ceist ácur an sinnig clódas tóca, caitheann bheith granga sé ag fáil na hoodies. So we hope the hoodies will be available. Lastig the beidir ganu trí hachtan. We hope the hoodies for Ranga Shea will be available as quickly as possible. More than half of you have ordered them. If anybody in Ranga Shea still wants to order the hoodie, will you come in contact with us? And Tiaresh Kuri Muntor Brian, no Muntor Sylvia, no Kuri Fushkuri and Master, any of August Kuri Mearaige, any of no Marok, and we'll be ordering the hoodies as soon as we can manage a very special part of Ranga Shea. To the Tishmahori and Shaw or Ranga Shea, we know this is not an easy time, and this term is always very special for Ranga Shea, and we know that many of them are missing seeing their friends on a daily basis. We really hope that Ranga Shea especially can get back to school for at least a couple of law Sargam Rishimitsuas, but we're not sure that that's going to happen. But we're working with Muntor Brian and Muntor Sylvia on maybe coming up with a few ways that we can arrange a few nice occasions for Pashti Ranga Shea between now and the summer holidays, in whatever way we can. I don't see any other Kesht that has come in here so far, but don't be shy. There's no such thing as a silly Kesht. And we'd be more than glad to answer them either here, or as I said, we can answer them by any message you send us by email or any other Kesht that you send to your mentor or to myself. Just Rob Biogawan Hishmori, to parents. We really realize now that there are financial pressures in lots of homes that we weren't expecting them in up until now. So if there's anything that you feel you need, and I suppose just one particular message, Mata 5 technology, if there's a problem with technology at home, we have been given, as some of you have seen in the newspapers over the last number of weeks, we have been given some assistance from the government in terms of helping out with technology at home. If you have any difficulties, please email me at private, PRIOMHOIDE @osri.com. Agus tá mavadra itafan faran fisht. Please email me and let me know, and maybe we can help out in some way in terms of helping you out with getting access maybe to technology and computers and other issues. Right, Ruddy Dasig Tartishtak Arish, Ta Ellen Gila Fodrick, Ik Fiakanton Chin, Hi Ella, Agus Hi Katie, Shin River Mami, Istoka, Ta Biognak Gakrod, Rata, Egan Master, and Shaw, Arish Mata, Ein Keshtella, Ta Green, and Taktamak and Shaw, I Green's Hill, Breakasidia, Ta Shek Isamacht. The sun is beginning to shine. The weather isn't quite as nice as the last few weeks, parents. So we know that's going to make things just a little bit more difficult. But again, let's grab every 3 or 4 minutes we can to get out in the sunshine, to get a little bit of exercise and to do those lovely things that are being done in the gardens. And maybe when we're indoors then, lots of learning to be done, as we said last week, with lots of learning to be done when we're following recipes, doing some cooking, learning life skills of all sorts. We can teach people how to iron shirts, maybe better than the masters what has been done, and lots of things like that that are nice activities. So if we've no further question, we'll call it a day at that. Goramina Mahagav Arfad Asop Evelyn. Thank you all very much for being here. For anybody who didn't get a chance to watch this morning, we'll have this video. Will stay on Lehanab Facebook and Scoile, and the master will also put it on YouTube now in the next few minutes, and it'll be on YouTube along with all of the assemblies over the last number of weeks. If you have any suggestions, ideas, anything you think that we should mention next week, and we'd ask you to do that. Vera, or somebody in Vera's house, says, do we do the poem in English? We're going to do it as scoile this week, and the week after that we'll do it in English, if that's okay. So an Dawn in Gaeilge, an Tachtan Shaw, an Dawn in Mirle, an Tachtan Dargion, and Big Dushna going
Tá duine éigen I tiid Michelle Dollar ní lei gom bhfuil siad ag si ar an keyboard ach an tachtú mór fada I le anna chud litricha difriúda tachtach der Kira de Siún is tócha der sí sláán agus der an duine éigen I dig Liz Murphy sláán agus Roisin Parsons sláán agus tá máiste chun rá sláán feicimid sibh an tachtan si cuain lárómíidir ríis an déirdín si cuain ag lethúir tréise dé ag an am céine bígí go má fan saháile nig na lábheith and be sport again comma agus gur féidir linn. Let's all enjoy it as much as we can. Slán tamil.